Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал республикӕйыл 35 азы сыхӕсты ӕмӕ нӕ тырысайы боны цытӕн. Ацы бонтӕ алы ирон адӕймагӕн дӕр сты зынаргъ. Мадзал райдыдта Хуссар Ирыстоны гимны зӕлтӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодтой паддзахадон тырысайы нысаниуӕг ӕмӕ ацы бӕрӕгбон нысан кӕныны историимӕ. 1989 азы 26 майы Хуссар Ирыстоны паддзахадон институты гуырдзиаг секторы студенттӕ ӕрхъавыдысты гуырдзиаг хъӕбатырдзинады сӕраппонд ӕмбырд ауадзынмӕ. Ныхмӕлӕуды хуызы ирон факультетты студенттӕ рацыдысты горӕты уынгтӕм. Сӕ риуыл бакодтой урс, сырх, бур лентӕтӕ. Ныхасы рацыд Тъбеты хъӕуы администрацийы сӕргълӕг Кокойты Залинӕ. Алкӕддӕр ӕнӕнизмӕ нӕ мустӕй ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ рвитут азӕй-аз хуыздӕр уӕ бинонтимӕ, уӕ хорз адӕмимӕ. Бирӕ мын цӕрут иууылдӕр. Стыр бузныг ма мӕ зӕгъын фӕнды, ацы рӕсугъд мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Мадзалы рӕстӕджы ахуыргӕнинӕгтӕ сыххӕст кодтой алыхуызон ирон патриотон зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Уӕлахиз уӕд ирон хъӕбатыр адӕм! Уӕлахиз уӕд ирон ӕвзаг нӕ зӕхх! Уӕлахиз уӕд нӕ хуры фыртты авдӕн! Уӕлахиз уӕд нӕ кӕрдзын ӕмӕ цӕхх! Иууыл стырдӕр тӕлмӕнтӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕм сывзӕрын кодта, хӕстон тематикӕйыл цы чысыл инсценировкӕ ӕвдыст ӕрцыд, уый. Республикӕ расидыны боны егъау ӕмӕ уӕзгӕ нысаниуӕг бӕстӕйы историйы уыд бӕрӕгбонон мадзалы сӕйраг хъуыды йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ историон ахсджиаг бонты тыххӕй информаци парахат кӕнын хъӕуы ахӕм мадзӕлтты руаджы, цӕмӕй зонӕм ӕмӕ кад кӕнӕм нӕ ивгъуыдӕн, рухс сомбонмӕ тырнгӕйӕ. Тыбылты Эльвира, Цоциты Фатимӕ, Харибаты Арнольд, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон.